Сәлам достар, бүген повидло әзерләйбез. Алмаларҙы ҡабығынан, емештәренән таҙартып, 4 өлөшкә киҫәбеҙ. Киҫелгән алмаларҙы һалҡын һыуға һалып торабыҙ. Шулай итһәң, улар артыҡ ныҡ ҡараймай. 1 килограмм таҙартылған алмаға 100 мл һыу өҫтәп, 20 минут быҡтырабыҙ. Аҙаҡ блендер ярҙамында пюре яһайбыҙ. Бер литр пюреға яҡынса 600-800 грамм шәкәр өҫтәйбеҙ. Повидлоны талғын утҡа ҡайнатырға ҡуябыҙ. Массаның өҫтөндә барлыҡҡа килгән күбекте лә алырға онотмағыҙ. Повидлоны теүәл 20 минут ҡайнатабыҙ. Әҙер ҡайнатманы стерилләштерелгән банкаларға ҡойоп сығабыҙ. Ҡапҡасын яҡшылап ябып, банканы һыуынғансы түңкәреп ҡуябыҙ. Сәйҙәрегеҙ тәмле булһын!